panas Nikita Mirzani terbukti benar, pesawat pribadi Juragan 99 dan MS Glow ternyata nyewa. Pesawat pribadi Gilang Widya Pramana atau Juragan 99 disebut-sebut pesawat sewaan. Padahal, pesawat dengan nomor registrasi N990MS ini kerap diklaim telah dibeli oleh Juragan 99. Pengamat penerbangan Alvin Lai mengatakan, N merupakan registrasi untuk pesawat yang didaftarkan di Amerika Serikat, AS. Sementara, untuk Indonesia adalah PK. Pesawat N990 Mega Siemens itu di Indonesia statusnya adalah sewa, bukan dimiliki orang Indonesia. Kalau dimiliki oleh orang Indonesia, di registrasi Indonesia otomatis registrasinya PK, katanya. Jadi statusnya di Indonesia, statusnya pesawat itu adalah pesawat yang disewa, charter, terangnya. Menurutnya, keterangan pemilik pesawat itu bisa ditelusuri. Dia bilang, siapa saja bisa mengklaim pesawat tersebut. Namun, secara hukum pesawat itu bukan milik orang Indonesia atau kalaupun milik orang Indonesia kemungkinan memakai perusahaan Amerika untuk registrasi di sana. Kalau cuma ngomong ke media sih silakan saja. Tapi secara hukum itu bukan milik orang Indonesia, ataupun kalau orang Indonesia mungkin dia pakai perusahaan Amerika diregistrasi di Amerika, jelasnya. Dia juga menyebut, tak ada sanksi soal klaim tersebut, hanya sanksi sosial. Lanjutnya, mengutip data Flight Radar 4, pesawat N990 Mega Siemens telah meninggalkan Indonesia sejak September tahun 2021. Sanksinya ya sanksi sosial berarti itu menyampaikan informasi yang tidak sebenarnya kepada publik. Pesawat N990 Mega Siemens itu sudah meninggalkan Indonesia sejak tanggal 20 September tahun 2021. Jadi sudah setengah tahun lebih meninggalkan Indonesia, katanya. Saat di Indonesia, pesawat tersebut dilengkapi beberapa stiker, yakni J99 Corp dan MS Glow. Belakangan, tersiar kabar jika stiker tersebut telah dicopot. Pengamat penerbangan dari Jaringan Penerbangan Indonesia, Gary Sujatman menjelaskan, pesawat tersebut berbendera Amerika Serikat, AS. Dia juga menyebut, pesawat tersebut sudah tidak berada di Indonesia. Kemudian, dia mengatakan, stiker J99 dan MS Glow telah dicopot. Anyway, pesawat tersebut juga sudah tidak lagi berada di Indonesia, dan stiker MS Glow dan J99-nya sudah dicopot, katanya.